Mu gace kamwe kitwa Kasawe, gakikijwe n'amashamba n'imigezi n'amazi atemba asuma buhoro buhoro, hariho umugenzo ukomeye cane watuma abantu baba mwako gace bagira ubwoba cane. Abatama b'ako gace canke bamwe twita abashingantahe bari baratanze itegeko yuko atagusiga impuzu hanze mw'ijoro, ryari itegeko, kandi uwo wese yagerageje kurenga kw'iryo tegeko yahura n'ivyago bikomeye. Izi zari inkuru baganiriza urunganwe ku rundi, ariko hariho umuhungu umwe yitwa Arno atigeze yizera canke atigeze yemera uwo mugenzo wo kudasiga impuzu hanze mw'ijoro. Ku myaka yiwe 21, yizera ko imwe mu migenzo ari ngombwa ko babibasigurira, apana gukurikiza nk'abakurikiza ibintu batazi. Ati: "Yamara ibi bintu nabo babitubwira baba bashaka kudutera ubwoba." Yabwiye abagenzi biwe ati: "Kubera iki tutogenzura uyu mugenzo nimba atari inkuru zo kudutera ubwoba gusa?" Nyuma vyaje kumenyekana ku bashingantahe ko hariho umuhungu umwe atigera yizera ivyo bintu. Baramwihanikiriza cane, baramubwira ati: "Ntuze uhirahire ngo ukore iryo kosa ryo gusiga impuzu hanze." Ariko muri we yumva umenga baramubesha. Umunsi umwe ahejeje kumesa impuzu ziwe, yanikiye impuzu ku mugozi hagati y'ibiti bibiri vyari inyuma y'inzu iwabo. Ntiyigeze yigora ngo yanure ku mugoroba. Mama wiwe Esperance yaramwibukije Arno ati: "Ntiwibagire kwanura impuzu zawe." Ati: "Itegeko ryo mw'aka gace canke inkuru zivugwa mw'aka gace urazizi kuva kuri ba sokuruza bacu." Nawe ati: "Ni inkuru bivugira zo kudutera ubwoba, nzozanura ejo mu gitondo." Ariko muri iryo joro, nyuma yo gusiga izo mpuzu ziwe hanze, humvikanye canke habayeho umuyaga mwinshi, imbwa zo mw'ako gace zitangura kumoka ata mpamvu n'imwe ifadika iboneka, bitera akajagari mw'ako gace. Amajwi ateye ubwoba atangura kumvikana mu mashamba yari abakikije yabegera ako gace. Arno yarikanguye mw'itiro yikanze, hanyuma yumva umenga nk'aho ari ikintu kiri inyuma y'inzu y'iwabo. Arabiye mw'idirisha abona impuzu ziwe ziriko zirahungabana canke ziriko zihungabanywa n'umuyaga. Aravye neza ku ruhande, impande y'impuzu ziwe, abona ikintu c'icijiji, umenga n'umuntu ahahagaze. Arno yagize ubwoba, umubiri wiwe utangura kujugumira, umutima utangura gutera cane, ariko yishiramwo akanyarigabo, asohoka hanze yiruka kukanura za mpuzu ziwe. Yegereye umugozi, umuyaga wakomeje kuba mwinshi uriyongera cane, hanyuma yumva ijwi rimutwenga ryoroheje riri inyuma yiwe. Ahindukiye araraba, abura n'ikintu na kimwe, ariko yari yarumvise ijwi canke yari yumvise ijwi mw'ako kanya. Aranyarutsa yanura impuzu ziwe, arazifumbatira, azishira mu gikiriza ciwe, arazihobera. Agihagaze ngo yitegure yiruke asubire mu nzu, yumvise ikintu kiremereye kimukozeko ku rutugu. Ako kanya ahita amera nk'umuntu yibagiye ibintu vyose yarazi mu mutwe wiwe. Mu gitondo gikurikira, mama wiwe yarahamagaye Arno ngo basangire ivya mu gitondo, bimwe twita icayi. Arahamagara irya mbere, Arno ntiyitaba. Ahamagara irya kabiri, Arno ntiyitaba. Asubiriye irya gatatu, naho nyene ntiyitaba. Hanyuma mama wiwe ahitamwo kuja kuraba Arno mu cumba aryamamwo. Yuguruye umuryango w'icumba ciwe, yavugije induru. Arno yari aryamye, amaso yiwe yuguruye, ariko aboneka ko atakiri mu bazima. Amaboko yiwe yari afashe za mpuzu ziwe azigumbiriye cane nk'uko yazanuye ku mugozi, azigumbiriye mu gikiriza ciwe, ariko urukoba rwiwe rwagaragara nk'aho. Hari ikintu camuturiye gishushe, kubera yuko yasa n'umuntu yahiye umubiri wose. Inkuru yaramenyekanye mw'ako gace. Ako kanya abatama canke abashingantahe b'ako gace barakorana, bamenya ivyabaye ivyo ari vyo. Umwe muri bo, n'ijwi ryoroheje cane, ahagarara hagati yabo, aravuga ati: "Uyu mwana twari tubizi ko bizoba yarenze ku mategeko n'imigenzo y'aka gace kacu n'abasokuruza bacu bagiye batwihanikiriza." Bimaze kugenda uko, bategura ingene bamuhamba. Abantu bose muri ako gace barakorana, bamenya inkuru yabaye, ko Arno atakihari, atakiri mu mwuka w'abazima. Ariko inyuma yo kumuhamba, agace kose batewe n'ubwoba. Agacerere kaba kenshi, kuko urupfu rwa Arno rutari urupfu rusanzwe, kandi rwari urupfu rudasobanutse, kuko buri wese ntiyamenye icamwishe. Bamenye yuko yarenze amategeko, ariko ntibamenye ivyamubayeko mw'iryo joro. Arno apfa atyo. Nimba ukunze iyi nkuru, nimba ushaka ko tuyibandanya, genda wandike muri commentaire, wandike ati: "Komeza", kuko iyi nkuru ntirangirira hano. Murakoze. Jewe wumva ni Roy Juif kuri Juif LG. Mubandanye mukora subscribe. Murakoze.